Kedamtang Therepo niphai 24 arni Assam Legislative Assembly Deputy Speaker anparta Bokajan MLA Dr. Numal Momin aphan Assembly along amat Congress Rat Chari Asong MLA Nurul Huda katengkheng aputhak Assam akangpi along hur chodut anpinlo. Lason thakthaksi Therepo niphai 24 arni kangsam porphai 6 malom Bokajan rongsopi along sitame BJP Rat Chari Asong atum aning kipung chepaklangsi tongsekot pen kachesong asai dengpon. Bangso kachesong ahut MLA Nurul Huda amephi kekai padopon. Bangso ahut tongsekot pen Assembly along amat selangponlo. Lapen laso ajok penang an MLA ministry atum Dr. Momin akibin along damsi chetongdamsi okpran aputhak birta endam dunti. Halapu MLA Dr. Momin aphan areng ahu kepaso alam kelong pen Bokajan LAC arat erset prungset ning kithi ning kipung chepaklangponsi MLA Nurul Huda mohor selamsi me kekai asai sitame dengpon. Legislative assembly, যিটো আমাৰ ডেম'ক্ৰেচিৰ এটা পবিত্ৰ স্থল বুলি জনা হয়। এইটো আছাম লেজিছলেটিভ এছেম্বলিৰ যিজন আমাৰ local MLA plus Deputy Speaker of Assam Legislative Doctor Numal Momin ছাৰক আজি কংগ্ৰেছৰ এজন MLA Nurul হুদাই এটেক কৰিছে আৰু এটেক ইমান হাৰ্মফুল আছিলে যে তেওঁৰ লেফ্ট হেণ্ডটো ইনজাৰ্ড হৈ কিনে গোটেই ব্লিডিং হৈছে আৰু লগতে emergency medical treatment Assam বিধানসভাতে ল'বলগীয়া হয়। আজি আমি এই ঘটনাটো Kachesong ahut rat pen kaningjepon ateng ke lapuson asai langno keklem abangphu MLA Nurul Huda aphan aron ateng pen ingsai vek nangji. Jongsi ingsai pon thekthe pulote Bokajan pen Rupohi district along an damsi kachesong asai sitame dengponji puta kether padopon. আমাৰ ৰেচপেক্টেড ডক্টৰ নুমল মমিন ছাৰক ন্যায় নাপায়, তেনেহ'লে আমি বোকাজানৰ পৰা ৰূপহীলৈকে গৈ কিনেও আমি তেখেতৰ কাৰণে জাষ্টিছৰ কাৰণে আমি মাং কৰিম। আৰু লগতে নুৰুল হুদাক একদম ষ্ট্ৰং একশ্যন ল'বলৈ আমি অসম গভৰ্ণমেণ্টক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ। আৰু যদি গভৰ্ণমেণ্টে কালি দিনা দিবলৈ মানে সফল নহয়, তেনেহ'লে বোকাজান ৰাইজ আমি ৰূপহী নগাঁও গৈ কিনে আমি একশ্যন ল'ম, আমি একশ্যন ল'ম, তেখেতক আমি ওলাই আনিম। Lason thakthaksi Bokajan LA constituency angkang prekjam adim along tame lason kachesong akengkam dengpon puta birta ripon longthu. Slogan along MLA Nurul Huda Murdabad, Nurul Huda go back, Nurul Huda dadagiri nosolibo, Nurul Huda arrest korok pusi hangsar langpon. জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। নুমল মমিন জিন্দাবাদ। News report, KTV News.